Kāti nei rā e tātou mā, toe mai te waka, kia tapuhi te ki te moana, mā wai e tō, mā tātou ko huihui tahi mai nei ki konei i tēnei rā, i runga i tēnei kaupapa hou ko Nā Wai Teka te ingoa. Te mea tika anō e poroporo ake ki te hunga mate i waenganui i a tātou, haere koutou e ngā mate, hoi o koutou waka ki Hawaiki nui, ki Hawaiki roa, ki Hawaiki pāmamao, tihei mauri mate, tihei mauri ora. A kāti kia ora huihui mana tātou te kanohi ora. Noho ake nei taku taha nei aku manuhiri kōrero i tēnei rā. Engari i ana au e kia horo te makere atu o te ingoa manuhiri i runga i a rāua kia tangata whenua kē rāua kia whai hoa tonu ai ahau i roto i te kaupapa nei. Mā rāua anō e hakamārama mai ko wai mā rāua. Kia ora e kara. Tēnā koutou. Ko Mohena koutou te Nō hea au, e Mohena au, e Mohena koutou ki au. Ko Len Bristow, mai i Te Orawai, tā mātou marae i reira ko Tau Henare, ko tā tātou marae rā. Nō reira, nō reira mihi atu ana ki a koutou. Bueno, kia ora e tātou mā. Nā, ko Kingi Rakete taku ingoa, e ahu mai au i te Hokianga me kai koe. Te hanga nei ko au te mea pūroto o mātou tokotoru e noho nei. Ai take tuatahi tena e tautohetohetanga mā tātou ne. Ko te, te mea ke me tuku atu e ahau te tai hakamāramatanga mō te kaupapa nei, kia, kia kotahi ai te māramatanga o tēnā, o tēnā, o tātou katoa ki te kaupapa nei, ahakoa noi aku hoa kōrero e noho mai nei, ani pea he kōrero hau kei roto i ēnei hakamāramatanga e mārama ai hoki ko rāua. Te kaupapa nei, ki au nei, ko te tino pūtake o tēnei, ko tō tātou reo anō o te kāinga nei. Huri atu huri mai, ā, mai runga tatū noa ki raro kei te ra ko te mea nui. I muri mai i tērā, ka hau mai taku whakaaro kia hangā tētahi mea hou, he kākahu hou pea. He kaupapa anō tēnei hei āpiti atu ki ngā tini kaupapa mō te reo i te kāinga nei. E rua wiki ki muri ka tū te kura reo nei, e karangatia nei ko Te Taumata, tū ki Whangarei. Te rēhitatanga o tēnei kura nō Oketopa Puanoi i tērā tau noa atu rā, i roto i te 10 miniti, 150 tūranga, riro katoa atu i roto i te 10 miniti. Nō reira, kei konā anō ngā whanaunga o te kāinga nei e matekai mai ana ki tēnei taonga kei a tātou. Ko te mate kē ka haere mai ki te wānanga nei kotahi anō wiki, ā, nā kua mutu tō rātou whiwhi ki taua kai. Nō reira, ko hau tētahi e rapu ana me pēhea e kai tonu ai, e ngote tonu ai rātou i te titi o te kāinga nei, mō te roanga atu o te tau. Nā, koia tēnei ko tētahi kaupapa i hau mai ki taku whakaaro. Tamariki rawa pea koe kia mahara e Kingi, engari i au e tamariki ana, ka pāngia au e te mate, ka kai taku māmā kia noho ki au ki te whare, kau haere ki te kura, ko te hōtaka Rongonui katoa i taua wā nei, ko Beauty and the Beast. Ko te koroke nei ko Selwyn Toogood. Mahara koe i tērā whakaaturanga matua? Nā, ko Selwyn Toogood te ingoa o te koroke nei, ko ia te kararehe mākā i waenganui i ngā wāhine ātaahua nei, nē. E, ko te kaupapa o taua whakaaturanga, he hoatu tohutohu mō ngā take e tukuna mai ana e te iwi ki a rātou. Ehara i te mea he tohunga rātou, Taku ako pai ki ētahi o ngā take nei, ā, hoi nō, tangata mātau anō, me ōna anō mātauranga, tangata anō me ōna mātauranga, nē. Nā, koia anō tērā ko taku tūmanako mō tēnei kaupapa. Ka mutu te pai o tātou e toru hakatupuranga te waenganui a tātou. Nō reira e toru ēnei hinengaro e noho atu nei. Hinengaro taitamariki, hinengaro, e mea ana au, pakeke pea, hinengaro kaumātua, nē. Nō reira, koia tērā ko taku māramatanga o tā tātou kaupapa. Ko mārama? Āe, mārama. Mārama ana? Ka pai. Nō reira, ko te pātai tuatahi, take tuatahi kua tae mai nei, mō te taumata tāne. Te tikanga, e puara ana tēnei ki te iwi whānui, he hunga kei konei mātakitaki nei a tātou, hei hoa noho tahi mō tātou. Engari nā te hokinga mai o te taru nei, kua hakakorea tērā mō tēnei wā. He uaua ki a au te kōrero tahi ki ētahi atu. Ka rapua e au he tohutohu hei āwhina i au, ka hoki mai te kōrero, ina hiahia koe ki te kōrero tahi ki tētahi atu tangata, patapataingia tērā tangata. Mā te patapatai ka rere pai ai ngā kōrero i waenganui i a kaura. Hoi, kāore pea e tika ana taku mahi. Nāu tēnei e hoa. Nā Matalin. Kāore pea e tika ana taku mahi, nā te mea, i pēnei au i te tau i mahue ake nei, ka mutu ka riri ētahi. Ka mea rātou he uiui pirihimana kē tāku i a rātou. Te aroha anō. Horakau pērā ana, he pono taku hiahia kōrero noa iho ki tētahi atu. Me pēhea te kōrero tahi ki tētahi atu? E hia ngā pātai e tika ana? Ka mutu me pēhea te rīpenetā ki te hunga kua hē kē ahau ki a rātou? Nō reira, koe tēnei ko te take tuatahi e kōmirimiri mā tātou, e taku taumata tāne. Tēnei mea te māia ki te kōrero ki tētahi atu. He aha ngā hākaro? Hore, hore, ahau hore kau raurauru ki te kōrero ki tētahi atu, engari mēnā rātou e mārama ana ki waku, wētahi o waku kupu e hakamahi ana i roto i te ao kohatu, mohe ana ngā, ngā, ngā uri i wēnei rā, hore kau rātou i tino mohe ana ki wētahi o ngā kupu tawhito. Nā, Me mutu koe tērā ko te koinei tēnei ko te take haka, hakamahi nei koe tēnei kia mau mai ngā tāngata. Koia rā. He mate kai nei ki te, ki ngā, ki ngā āhuatanga, ki ngā, ki ngā kupu o te ao kōhatu, ne? Koe, koe tērā ko te, nā, i a ia nei, i te mā ko, ko Hinake waka huruhuru, e, wetahi o a tātou rangatahi e kōrero mai ana ki a au, Horakau au e tino mōhio ana, mārama ana ki te katoa o ā rātou kupu, ne? Ko e kupu horakau au rongo noa, nō te tīmatanga o, o ngā kura kaupapa, ā, kura ā, mātauranga nei, pēnei te North Tech, wera, wera kura katoa, ka, ka, ka hou mai ngā tini kupu reo, ā, horakau au i, i, i rongo i au e tupakena. Hara i te mea hē, Hē ana, ngore rerekē, ki te mea, mohena tāua, i roto i te rau kōhatu, te pune me te paoka me te nahi, he kotahi. Hara i te, ne? Koe wena ko a rātou. E, te tikanga o, o wera, wera, wera mea, he kota. Ngā kupu pēnei te maripi nei, kei konā wera kupu. Ai. Nā, Ko māmā noa iho ki te kōrero ki tētahi atu, hoi anō ko te, te, te uauatanga, weta, mena kōrero ana au ki wētahi o wā tātou rangatira, a rangatahi, ā, me pātai atu au ki wētahi o tō ngā rangatira ki kei taku taha, he aha kē te māramatanga o ngā kōrero o te koroka nei. Wene, mohena koe, nō te taenga mai o ngā, ngā kuri, ngā, e kararehe katoa te katoa i mua, ne? No, no, no te taenga mai o ngā, ko, ko hanga tātou te iwi Māori, he ingoa, ingoa mō te kuri, engari, i ngā rā i mua, he kararehe katoa. Pēnei ngā karere e kake haere nei a rātou Harley Davidson i waho nei, nē, e turi, e turituri nei wā tātou kōrero. Āe. Āe, hore kau he, he uaua ki te kōrero ki tētahi e tō wheno, he haka mārama e i, e hake tāu mārama kē nei i wāu kōrero ki a au, te mea hore kau au e, e, e tino mārama ana ki wētahi o kupu. Engari ko tāu e kōrero nei, he aka tupuranga noa, he aka tupuranga noa, nē. Nā, horekau koe e mārama ana ki te reo o tēnei aka tupuranga, waihoki ko rātou horekau mārama ana ki tau anō reo. Engari rerekē, wāhi rerekē tēnei. Ka pēhea, oti, mehemea he tangata, haere, ko te, te raruraru, anipa e mārama ana anō e ki ō kōrero, engari horekau e maea ana ki te uru atu ki roto i tahi kōrero tahitanga ki a koe. Nā, mōhana au ētahi o tāua whanaunga e tino mate ana i taua mate nei, hanga pēnei pea i te hakamā, i te, no, ko te hakamā anō pea, te hakamā, te kore māia ki te kore tahi ki te tahi atu. I hia o tau ka, ka tū tuatahi koe i mua i te iwi? Uh, 23. Oh, kaumātua koe? Āe, i te matenga o taku pāpā. I te mea i a mātou e tamariki ana, haukotinga mātou ki te, ki te tuku kōrero. Mēnā ka mate, te matenga o taku māmā, haukotinga wā mātou māngai wā mātou mātou i wērā rā. Nā, ka, ka, te matenga o ta, ta mātou māmā, ahakoa taku, ta mātou tata ki ta mātou māmā, horakau mātou i tukua ki te kōrero. Nā, ā muri mai te, te, ka noho i konā, ka mate mai ko taku pāpā, ā, well, ā, ko mea ka mai taku, ta, ta mātou pāpā ki au, i te mea horekau e wāhi o ta, te taha o ta koutou whaea mōku, horekau patanga o tōku, me haka hoki au. ki te wāhi e takoto nei tō māmā me hoki au ki te wāhi i tupu ake koutou i te pāmu i Pipiwai. Nā, hoi ana ko ngā kōrero, nā, te matenga o te koraka, nā, ka, ka tae mai ngā, ngā mātou kaumātua, ā, o tata kei te oti ngā kōrero i a rātou, ka tū atu au me atu noa. Nā koutou, nā koutou mātou i haukoti i te matenga o tā mātou māmā, kua tupu wēnā rākau kore ke ta, kore taea koutou ki te tapa i a ēnei. Nā, 23 aku tau i taku tūnga atu. I, i mōhena au ki te kōrero, engari horekau au i kōrero Māori. Me he aha te mea i huri ai i roto i a koe i taua wā? O, o, o taku aroha ki taku pāpā. Nā. Koe tēnā ko te kaikukume mai i tō reo ki waho, kia rongo ai te tangata i a koe koroua. Ai, rawe ana koroua. Pē oti koe e Kingi, he tangata maea koe ki te koro ki te tangata mai rā anō? Āe, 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 hakapono ana au i taku whānautanga mai ki te ao i hanga, e mōhio au i roto i a au anō, ehara au i te tangata hakamā, nā pai noa hoki au kia tu atu kia kohete ki te tangata, kia totohe raini ki te tangata. Nō reira hanga mai rā anō tērā āhuaranga ōku, engari ki taku mōhio, ko taku hakapau pea tēnei, ko taua āhuaranga pea kei roto i a tātou te kāinga nei, ehara tātou i te iwi mataku ki te kōrero, nā, tōtika atu ki te kaupapa nē? Mm, oh, i tai, moe ana ki ētahi whanaunga e, e matani te hakamā. Mm. Tāku titiro ētahi taime hakamā, nē, tēnā pea mm. e matako e, e hakamā ana, kei, Kei kite ō rātou kūaretanga. I au, i au e tupu ake ana, horekau i te mataku, i te kōrero, engari horekau e hehe ana ki te tū, ki te takahi waku mātua. Koira te roa te take horekau i kōrero. Nā, nō muri mai te matenga o taku pāpā, mutu ka kite au te, te wharatanga o taku matua, I te kore e hakaritenga e tana, tana hiahia, e taku matua e Hanita, nā, ka tū au, ka whawhai au ki waku mātua, ka tū mai, horekau au e mataku, i, i, mataku au i te tuatahi, ka tū mai tētahi kaumātua i a mātou i Akarana, au, e Mohena mena he ana koutou ki te hakarongo i ngā kōrero nei, engari, O tatake mātou i, mate taku pāpā i Akarana, ko tatake mātou i te hiki i ta mātou pāpā, i te haka hokia mai ki, ki Pipiwai, mai i Akarana. Motu ko tae ki, ki te, ki te, ki te pouritanga, ne? Yeah. Ā, tū mai te, tētahi kaumātua, ka mea mai ki a mātou, oh, no, no, ko, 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 mo koutou e mahi tēnei mahi. Motu ko mātou ka mea, E hehe ana kia haka hoki ta matou papa i te mea i te kainga tetahi o aku tuakana e tatari ana i te korokana. A, tu mai te koroka nei, ka matou nei ka mea mai ki au, a, ki a matou, me waku tuakana, ae, no, no, horekau e tika ana tenei mahi, e, te tari i ta koutou papa waenganui i te po. A, tu ake taku tuakana, mea, ka, horekau e moe ana ki te korero Maori, E tana mea wai, a tu mai te kaumatua nei, tenei mea te tari i ta koutou papa horekau e tika ana. A, na te raho tenei haora haere waenganui te po. Ki te koe, wena korero, horekau au i, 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 i mohio te maramatanga o taku wana korero, ka whara taku ngakau i, i nga korero a te kaumatua. Taku tuku ake, Mea atu au ki te korakana, mea atu anō ki a ia, e, matua, e, matakau ana au ki te hakautu i tō, i, i wō kōrero. Engari ko te hakautu au kia mārama ai koe, pēhea ana te noho o taku ngākau i wō kōrero e puta mai i a koe. Mea atu au, mēnā e tatari ana o, koe kia, ta, kia, kia tae rā anō ki te pō, ka mahia tō mahi me tō, me tō raho, ma mō ngā raho mōu. Ki te koe te houhonu o wena kōrero, ne? Ahakoa whara, i, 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 horekau au i hiahia kia pērā ngā kōrero, engari te wharanga o te ngākau o te ōku, ka puta wena kōrero. Mutu, tāhena au ka timata ki te kōrero Māori. Ki te, nō taku taenga ki Pipiwai, ka tū ake taku, taku matua ki te, ki te whāki ki te, ki ngā tangata o te kainga, ngā korero i tuku au. Ki te kaumātua rā. Pahu ana wētahi i te kata, engari tū mai tētahi o ngā kaumātua, ā, e aroha atu ana ki a koe te tamaiti, engari tō matua e aroha ana ki tō matua, e haere ake koutou i waenganui i te pō. Ā, koe wēnā ko wētahi o ngā āhua aroha o te, o te iwi Māori i, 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 i wā tātou mate e mahi ngahinga mai nei. Ko tēnā, ko tana aroha tērā ki tō matua. Ooh, hara, hara mai te rawe o ena kona. E kite koe, you know, e tamariki tonu, hora kau e tino mārama, no, no te hakamāramatanga o ngā kaumātua nei, e, e ngā kōrero te kaumātua nei ki au. Mm. Hora kau pau te wiki, te, te rua wiki, ka pāronga te, te kōtiro o te kaumātua nei, mate atu. Nā, ora kau au mō hena, te hōhonutanga o wēnā kōrero ka, engari ka puta wētahi kōrero a ngā kaumātua i, i tērā, i wēnā mea. He mana anō tō te kupu, yeah. e mea ana ngā mātua. Yeah, yeah. E wā, koe, koe wērā ko ngā kōrero kōrero, e mea ana te, mana anō te kōrero. Mm. Engari ka akoro ngā tau ki, ki a koe e take ere nei wena mahi i pā ki a koe i tāima e tamariki ana koe. Te hanga nei, e tika ana tāu e koro nei, haere i te hakama. Engari ko tō aroha ki ngā kaumātua hurikohia nei te take i ā rātou kōrero, ne? Mm, mm. Engari, kia tae ki te wā e kite ai koe tētahi mahi hē e mahia ana, ā, nā, tahi ka puaki mai tō reo. Mm. Me, me pera katoa ana tātou. Tātou katoa. Engari, me, me wāhi huri atu ki te mea tēnei mea, ki te hakama. Nā te mea haka pai ana au, ko te, te tangata nāna tēnei take. Horakau pēnā ana e tāu korone. Ahatia te rawe o te hakarongo atu ki wena korone, nā te mea, mātauranga kei roto. Engari, kei tēnei te hanga nei, he haka mā kē, ki te kōrero tahi ki te tahi atu. E, koe au i mea ai me tēnei pea me wāhi huri kē te kōrero ki tēnei mea ki te haka mā. Mehemea ko te haka mā kē te pūtake ōna i kore ai e māia ki te kōrero ki te tahi atu, he aha ētahi tohutohu kei a tātou e āwhina te tangata e mate nei taua mate i te haka mā nei? Ma, ahau nei, mahara nei, tamariki ana noa ahau, mauri haere ana au taku karani ki ngā, ki ngā hui mate i Tāmaki Makaurau. I tērā wā, tata ana, I ngā wiki katoa kua haere māua ki te, te whare ake o te tangata kua mate nei, nē? E tino hui, huingia ana tēnei mea te whare ake o te tangata. Nō reira moe ana e ai pērā, mēnā e pērā tonu ana anō rānei i tēnei rā. Engari haere ana koe ki te whare o te whānau, nē? Nōna taua mate. E, tētahi o ngā haerenga nei ka pēhea rānei, kaumātua nahenahe anō i roto i te whare nei e, e, e kōrero ana i wā rātou kōrero, nē? E kōrero anō wā rātou. Hei pēhea rānei ka kai taku karani kia tū au ki te kōrero? Well, kia mōhio kaura ka tau mai te wehi ki au, kia ahatia ko tō tupuna tēnei e tohutohu nei a koe e tū ki te kōrero, ā, kaua hakahīhī. Ka tū au, ka kōrero. Kīhai pau te kotahi miniti, ka mea mai te tupuna nei ki au, ka nui tēnei noho ki raro. Mate ana au i te hakamāhara i ngā hakamā anō e one. Kotahi pea wiki ahau e māuiui ana i te, i taku, i te taku matenga i te hakama, mai i tera wā tae noa mai ki tēnei wā, ko mā te kino atu tēnei o aku karani, hore au e mārama ana he aha i, ia i poro pērā ai i taku kōrero. He koretake rainei nō taku kōrero, he tikanga rainei tēnei nā rātou, hoi noa e ako i a koe e ki ngā tikanga o tera tū mai. Hore au moe ana, engari e moe ana au i tino rongo au i te ngau o tēnei mea o te hakama. I roto i tērā, te pānga tuatahitanga mai, oh, anō ki au, ko mate au, mate rawa. Te pānga tuaruatanga mai, ko mōhio au, kāhore au ko te mate rawa. Te pānga tuatorutanga mai, oh, kīhai kapi aku kanohi, e, i te mamae, kāore puare tonu aku kanohi. Me te oho, me wera mea katoa, engari kua hanga pakari haere i roto i, i tērā āhuatanga, nē. Nō reira, aini pea ko tētahi mea āwhina i te hunga e mata nei te hakamā, kia kaha ki te rapu i ngā mea e hakamā ai koe. Mā tō mate tonu i te hakamā, e ka maea haere ai koe, auō ki. E kōrero anō wā kaura mō te hakamā? A koe e Quintin taku rongo atu ki a koe he tangata mōhio koe ki ngā, ki ngā tupuranga i waewae mamae o ta. Engari te hakama, mena matekai ana koe te reo, kore koe ko te hakama. Mena matekai, pēnei i a Ming Fu, ne, he tangata mōhio ki te kōrero Māori, horekau i hakamā te korokana. E mau, wetahi o a tātou iwi Pākehā, ka rai te hakama, he mate kai nō rātou i ta tātou reo. Kia ora, kia ora. Ai, mihi ana ki tēnā kōrero. Ko tāku tērā. Ai, ai. E mea ana koe, ko kau tāua Māori nei e mate kai ana ki ngā mea nei? Ore, mate kai ana. Engari, tā rātou ware, kei hē rātou. Ehake te hē o te haka hē i a koe ono, i roto ono i tāu nei reo. Horekau koe e hē ana. Nē. Ko te hohonutanga o tēnā o te, o te, o te, o te Māori, horekau kei roto i te reo, kei roto i te koko ngākau te tangata. Nē. Ko, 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 ko wetahi o ngā kōrero e Quintin i, i, e pērā ana wā tāku nei whaka. Mea, atu, mea mai taku wahine ki au, e, wahine horekau i tupake i roto te, te reo Māori. Yeah. Tupake i Akarana. Ne? E tāna mea, e hehe nau, kia mōhio au ki te kōrero Māori. Mutu, moe ana au taku wahine, whakamā. Ka kōrero māua, waku kupu, waku kupu porangi, ne? Whakaporangi katakata ia. Nā, reira ka mau te reo o taku wahine i taku, wā māua kōrero hārikehi, nā, ka, ka, Tati te maea ki te kōrero, i te mea ko Maonahenahe ono, o Pahu. Oh, yeah, no, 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 no. Koro mai, koro mai. Yeah, yeah. Hoi no ki te haka rawe rawe ia ia, nā, ka, ka, reira ka, mutu, porangi pai te mātenga o taku wahine, waku, waku, wetahi o waku pātai. Nā, ko tērā ko tētahi o āhua, hakamahi te reo, hakaraweroe pēnei i a tātou nei kōrero ake nei. I te mea mō henau, mō ngā tāngata e hakarongo nei i a tātou e kōrero ake nei, e, e, te rawe o a tātou kōrero, ko te rawa te, te mea ka, ka hopu i a, a rātou i a tātou e kōrero ake nei, ne, ko ngā kōrero. Ari, ora kau e ēnei ki ngā kōrero uh, rupahu pai te tūtai noa iho, ora kau, ora kau e nā kōrero tēnā pai ana. Mō hena, mō hena tāua. Wā tātou tamariki, i, i kōrero ana au ki tētahi tangata i roto i te, tērā, i te rā maumahara i ngā, i ngā pakanga i, i Ruapekapeka. I stroke nga te korokena. Uh, o, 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 ti, o, o, ripo, ripo katoa te waewae, te, te ringa, ringa, te korokena. Ka mea mai ki au, ea, Haere mai, haere mai te taku hoa ki au, kia mea, ki te hakaora i au, i te mea, ko piko, ko wene ke te ringaringa, o kore ke e kite tahi ngā ngā kanu e te koro, ka mea mai, haere mai te tahi tangata ki te mea mai ki au, oh, he, he, he rongoa tāku ki te, ki te hakatikatika i. Motu e pahu ana māua i te kata, o au e kōrero atu ana ki te kōrero ana. A here mai te wahine, wahine Pākehā nei, kata ana te, te wahine Pākehā i tā, tā māua rawe, kata ana ki a māua, horekau mōhio ana, e aha ana māua o māua. E mea mai ki au, nā tana hoa i tari ia ki te, ki te taha o te taiapa, ka hopu te koroka nei te, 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 Te mea mai, mea tana hoa, hopu te, te, te taiapa. Putu ka haka ange te, te electric ring, rutu, rutu ana te korokana. Mutu. Oh, ka ora mai tana pararai. Wow, oi, ina kite koe te korokana. Ko tae a mohe nau, te ringa ringa te korokana, waroe. E, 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 wake wake ana te korokana. Nā rā, mena, mena stock ngana te tahi ko a tātou, a taria ki te taha o te taiapa, electric. Engari, tāku titiro ki te karakana, wake ana, kōrero tika ana, ah, te ringa o te karakana e mahi ana. Ai, marika. Yeah. Ahakoa hore kau koutou e, e whakapono nei, ki te au te karakana nei. Mutu okay. e kōrero mai rā, mea atu a koe tērā o te mate, a ka pai anau, e ko electric ki runga ke wororo e te electric fence. O pohe ana au e teka ana te korokana, engari i kite au te korokana, te pararahitanga o te korokana, ia kino. Nā, koe tēnā ko ana kōrero ki au, rau au mohe na mena, ari, wake, wake ana te korokana, ore kai, 5 years te tāna mea, ka, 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 nā, kite koe. I pēhea tātou? I haere mai i te kōrero mō te haka mā. Hīkoi mai reira, tae rawa mai ki tēnei pito, e kaumātua pararei ake e. Nā te uira o te taiapa i ora ai. E mea pai tēnei ora tangata. E hari ana au, e ora ana te kaumātua nā. E mahi ana ngā rikarika me ngā waewae katoa. Ko kite te kanohi kāpua te korakana, e mea pai wera. He rongo wēnei kōrero mā te iwi hakarongo mai ana ki a tātou mea. Pūna. Kore tae, ngā tāngata e mātakitaki mai ana, ko Tariwa rātou, rātou tūroro. Kei au te tai taiapa, tino kino nei te wera. Pēnā wai rani e hī ana kia ora ia i tēnā mate, haere ake ki au. Kei au te tai taiapa, oh e hama, 10,000 a mea nei nei, te kaha o te uira. Hea anō, nā, hara, ha, tēnā me te haka. Nā, e kore ana koe mō ngā kōrero rawerawe nei, nē? Kia kore e taimaha ngā kōrero. Nā te mea ēnei rā nei, he mea nui te, taonga nui tēnei e hopu i te tangata. Ko rerekē tēnei ao ia, nē? I mua raka e ō tātou tero, e tero rino kē. Hei tia pēhea te kaha o te whana, ā, e kore e pakaru, nē? I āianei, nā, titiro kau noa koe i te tero o te tangata, kua pakaru tana tero. Nē, ā, nā, pērā i te kura reo, i haere rā māua ko Kiki e kōrerorero rā au ināianei nei, te kura reo i tū ki Whangarei i ngā wiki kua pahure nei, ko tētahi o ngā kaiako reira, tō tātou whanaunga nei a te kura taiaho kapea. Nā, nāna te kaupapa nei. He ako i ngā akonga kei roto i te wānanga nei me pēhea te mihi. Nē, me pē te whaikōrero. Nā, i konā e mātakitaka ana te hoa, ā, hoi nō, i te tīmatanga, pēnei ana, he aha hoki tēnei mahi pōhauhau e mahia mai nei, i, nō te roanga atu ka kite au a mahi tino pai mārika. Nā te mea e unu ana i te taimaha me te tapu i runga i tēnā mahi. Kingi, ko koe te, te māu e hakamārama mai nei, nā te mea e ko tāku e hāngai nei ngā kōrero e kōrero nei māua ko te kaumātua. I konā e hakarārangi mai ana wētahi taputapu nā he Kapu kawhe i konā, he aha atu, he hipo kanohi, he fly spray, he aha atu, he aha atu. Nā, ko tāu mahi, he āta whiriwhiri i tētahi o ngā taputapu nei, māu taua taputapu e mihi, pēnei me te mea nei e tūpāpaku te, te taonga nei, he aha raini, he aha raini. Nā reira, ka tū kau mai anō koe i konā, mihia te, te taonga rā. Nā, tahi ka, ā, i te mutunga mai, i whiriwhiri e Tukura ētahi kaikōrero motuhake nei, hanga pai nei te reo, nā, mā rātou e tino whaikōrero ki ngā taonga nei, ki ngā tapunapu, ā, ki ngā taputapu nei. Ā, hārakihi pai ngā kōrero puta, hārakihi pai, i konā hoki tētahi waina, nē, i konā ngā iwi e mihi ana ki te waina, e te waina, nāu ahau i hē ai, Nāu ahau i mahi pūremu ai, ina aua korero katoa nei i anga puta i ngā iwi rā. Nā, ka unu, unu atu i taua tapu o tēnei mea o te whaikōrero. Kai mai pea nō ngā hōtēra tiaki ngā iwi haere mai i tāwāhi nei, nē, mau ana ngā koroke nei e, e, e onioni ana, te anga nei nā te waina i hē ai. Tēnā Kingi. Ora kau, ora kau, Ora kau hakapona ko te waina te ra mai. Na te mate kai, na te mate kai te ra kai. He te kara te waina. I a koe. E rua wiki e raka ana, he te mate kai. Kāti, take tuarua. Ā, he aha te take horekau ngā wāhine e mau mataora ana, arā, kia mokongia te kanohi katoa pēnei i te tāne nei? He momo whakarerekētanga o te wahine ki te tāne, He whakaātaahua i tōna kauae kia kaua e mataku rawa pea. Kia kore kino te hanga. Kia kore kino te hanga, ai, koia. Kia kore kino te hanga. Kia wāhi ātaahua noa ia, kia, kia hanga rerekē tā te tāne ki te, ki te wahine. Mm. Ka mutu, he maha ngā tāne iāianei, ko mau i te moko o te wahine. Ai. I, i tino pī ki wānanga mātou i roto te hauora mō tērā. Mm. I te mea āhua, he āhua maha iāianei kua mau i te, i te, i te moko kauae o te wahine. Nahenahe nei. Nahenahe nei, horekau te katoa. I te mea e tahuri ana hei, hei wahine? I tīmata i roto i tērā, i tīmata i roto te, ngā kōrero mō te takatāpui, engari kua uru mai wētahi atu i tēnei wā, hāunga anō te kōrero mō te wahine Pākehā mau moko, engari he rerekē ngā pūrākau mō te, mō te tāmoko o te tāne ki te pūrākau o te tāmoko o te wahine. He rerekē noa atu. Nā, i roto, ki ahau nei, i roto i wā tātou kōrero katoa, kaua tātou e hinga atu ki roto i, anō, ka rongo koutou i wēnei kōrero i te mea mahi nui au ki te whakaaro he aha te whakaaro Māori. Tāke tuarua. Pono. E whā au e, he take a whai ā-ipo anō tēnei. Oh, ia ora. E whā marama māua ko te koroke nei e haere tahi ana. I te paunga o te whā marama, ka ngaro hakaerere tō hoa. Horekau e haka hoki kōrero mai ana. Ā, ko pēhea taku aru i a ia, waea rānei, waea tuhi rānei, pukamata rānei, kore mau. Ka pouri au. Muhe ana au, ko Kori e hiahia ki a au iāianei, hei wahine māna. Hoi, e rangirua ana au, nā te mea, anō ki au, pai ana tā māua noho tahi, tā māua haere tahi. Ka mutu, he roa te whāmarama. He aha i pēnei ai tēnei mea te tāne i ngā wā katoa? Tē whāki mai i ngā hakaaro, he mataku rānei, he aha rānei. Hia ana kaura ki te hakautu i tēnei take, me panga rānei ki te rapihi? Nō, kore au e hiahia ki te hakautu i tēnā pātai. Ana, hakautu mai, hakautu mai. Nō. O koe te tuatahi. O tuatahi ake, ē. Haka pono ana ahau i te koroke nei e korotia nei, ani pea nō tātou taua whanaunga, nō tātou taua whanaunga, nē? Kāore e mōhio ana mehemea nō roto i a au, nō roto i a koe, nō roto i a koe raini, he take anō tēnā pea. Engari ki taku, i te mea, tamariki ana, tamariki tonu ana au, ani pea ko te mate kē, i āta inu ia i taua inu, i a e nena ana, kua pāngū ia i taua inu, kua hiahia ki tētahi anō inu, nē? E pērā ana te... Ko te tamariki tēnei e kōrero nei, nē? Ē, ē. Ki tāku titiro aini pea hanga pērā ana. Hari te mea he, he koroke pērā ahau kahore, hea, mau tonu au ki taku wahine. Engari wētahi ia anō waku hoa, nā, e pērā ana, nē? Ka wāhi inu i tētahi inu, nā, kua hiahia ki te inu i inu kē atu. Awale a Mohena, e tamariki tonu ana, tāria te wā. Tāria te wā ka. Tāria te wā ka noho tonu koe koe tō wahine, tāria te wā. Āe. Ko te mate ki a te roanga atu, e hoa, kua ngenge tō tinana ki te hīkoi atu ki tētahi atu waka wai ki reira kia inu ai, nē? Ā, nō reira pai kē te, te noho tonu ki te taha o te wai, ā, kāore e mahi nui māku. No. No, ko e tātou e, e, e teka, ne? Me, me pono a tātou kōrero i te mea mohena tā uh, a tātou rerekē ana wetahi o tātou ki hore kau te katoa e ōrite tonu ana. Ai. Ne? Ai. Uh, Ki au, tēnei, tēnei mea te, te mārena wahine nō te taenga mai o tauiwi ki konei. Mm, kōrero. Ne? Wā tātou whakaaro katoa i ro, riro ke mā te tauiwi tātou e tohutohu. Mm. Mm. Ne? Mm. Nā, E, pēnei, pē, pēnei taku pāpā me taku māmā. Horekau rāua i mārena i a rāua. Whānau katoa mai mātou, muri mai tērā, tāheno rāua ka mārena. I te mea ko mōhio rāua, e, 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 e tā taku karaini ki au, ko mōhio tā koutou māmā me tō pāpā e tika ana, ko, me hono rāua i te mea, ko roa kē rāua e noho tahi ana, e mahi, mahi, mahi tamariki, mahi, mahi tiaki pēpi, wērā mea, ko mōhio rātou, koe tēnei ko te mea tika mō tātou. Nā, hora, ahakoa horekau lēne pērā ana i a ia nei, I te mea aruau ngā, ngā, ngā hakaritenga o te tauiwi ki au, o, te, o ngā Pākehā. Engari, ko atu te 40 tau, mā me taku wahine, Marena. Marena. Engari, horekau e mea ana, horekau ngā raruaru kei waenganui i, te, i a māua, i pērā. Engari, tēnei mea te, te mahua tāne, mahua wahine, he, he mea tini wā tātou whānau, wā tātou tamariki e mahi ana wēnei, ta, mahi, wēnei mahi āianei. Me pēhā, me, me pēhā. Tā, tāku horekau, mena, mena horekau e noho tika ana, a rāua, ehake te take noho, noho tonu ana i waenga i a rātou, ki te tino hemanawa atu i a rāua i roto i wēnā āhuatanga. Ahakoa he, e, e mea ana tētahi horekau ia e hehe ana ki te wehe atu, engari ko tāku tērā e, e, e kiu, horekau au e hehe ana kia noho, ka noho ngā, ngā te iwi, wā tātou tamariki wānia i a tātou, i a rātou, mena horekau e tika ana tā rātou noho. Tika. Tautoko ana i tēnā. Me pēhea te, me, me pēhea te haka tika i tērā. Rite ana tēnā ki te mau herehere, nē. Yeah. Engari mō te, mō te hunga tamariki nei, horekau aku haka hē i a rātou. Ki au nei, e rua aku tirohanga mō tēnei take, te tangata tāne me, me kī ahau tāne mahi pūremu nei. Ki au nei, me mea e, e mahi pērā ana te tangata, anipe hoko nui kaumātua nō ngā hākaro, nē? E tamariki tonu ana ngā hākaro. Horekau e raruraru o tērā ki au nei. Ko te, nā, ko taku tirohanga tuatahi tērā. Taku tirohanga tuarua, ā te roanga atu, ā, hono kia, kia tae te tangata ki ngā tau o te kaumātuatanga, mehemea e, e pērā tonu ana ia, ā, hei ko tāku, e tamariki tonu ana pea tana, tana titiro, nē? Nā te mea i te wā tamariki ana horekau kē te tangata e mōhio ana ko āku mahi e mahi nei ahau i konei, pēhea nei te pānga atu o ērā mahi āku ki tētahi atu. Hoi nō tāu e kita ana koe i a koe e tamariki ana ko koe nahe ana. Engari ka kaumātua haere koe, ko reira koe kite ai, o āku mahi e mahi nei au i konei, oh, he pānga anō wēnei mahi ki te tangata e noho mai nei, mutu atu he tangata anō, mutu atu he tangata anō, mutu atu he tangata anō, nē. Engari, e, kia kaumātua, kia hanga kaumātua rā anō, tae anō ka tau mai tērā mātauranga ki runga i te tangata, nē, he aha te pānga o wana mahi ki ētahi atu, ngā torotoronga o wana mahi. E tika ana pea ki tēnei hākaro ōku kia kaurua? Āe, e tika ana. Nāna te kōrero nei, aitia te ao, kia mōhio koe. Āe, āe, aitia te ao. Nō reira, koia te tangata pai hei hoa korotahi mō tāua i roto i tēnei take. Nā, taihoa e huri atu ki a ia, hia nau ki te hopu atu i te hīore o tō kōrero. Ināianei nei mō tēnei mea mō te mārena, nē? Mea nei koe mō, kōrero nei koe mō mātua. Ka roa e moe ana, e hia kē tamariki, nā, tae anō ka mārena. E mārama ana tēnā tikanga ki ahau, nā te mea te roanga atu ko mōhio kaura mēnā ka tau tā kaura noho tahi, nē? Tēnā i te herea tonutia atu ki te mārenatanga, tēnā pea kore e maha ngā tau i muri mai, ā, ā, kua wehe kore take noa iho, kua mahue. Ko te haka, tētahi o ngā haka hoki ki tēnā. Nā te minita nei i kōrero mai ki au, nā, ko ngā hāhi nei, ani pea take pai anō tēnei e ngaungau mā tātou ai nei. E kōrero nei koe, kua riro kē mā tauiwi kē tātou e kōrero. Noa ana tātou ngā hāhi nei i ahu mai i hea. Engari nā tēnei rangatira i roto i te hāhi i kōrero mai ki au, me taku hanga rongo i te tika o tēnei kōrero. Ko te mate o te kore mārena, Engari he, he noho tahi noa iho, he moe tahi noa iho, i roto i tētahi reo, he pūremu. Tēnā pea ko tā te Hāhi i titiro tēnei, he pūremu, nā te mea o roko nei i whakamanangia tēnā hononga i mua i te Atua, nē? Ko tētahi raruraru o tēnā e noho noa iho ana, kāore uru mai ana te herenga o te herenga o tēnei mea o te mārena, nē? E noho noa iho. I roto i tērā noho noa iho, kāore koe a kaurua tahi ko tō hoa e whakamātauria ana i roto i tēnei mea i te herenga. Nā, kei konā hoki ētahi hākāro hōhonu. Taku titiro. Mehemea i ahu mai tēnei mea te mārena i te Pākehā, he aha te mārena e ai ki te Māori, he, he tomo raini, he, he aha atu raini? Well, koe tērā ko, ko, ko ngā mea i mahingia i ngā rā i mua, i, i tomongia horekau i haere ki he rēhita wērā mea pai te Pākehā, ana, E taku kōtiro, e nau tēnei tāne, nā, ka, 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 ka noho tahi wērā, wērā, wērā hunga tokorua. Kei te komatemate ke te nuinga o aku mātua i, i, i tomongia, i, i rongo au i tomongia, engari noho tahi, i matemate rātou i roto i ngā. Engari, ka hoki ki ngā kōrero, kōrero ake nei, Koinei nei tēnei mea te, te hāhi. Wētahi o ngā hāhi i roto i wā rātou whakapono, horekau e tika ana ki te moe tahi me tō, me tō, me tō wahine, me tō sirārangi, kia, kia marena, marena rana. Marena, ah. Pai te tūtai wena, wena tikanga ki au. Pai tūtai ne? Nā, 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 ore ka tino pai ana. Ko te hāhi wera e, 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 e tohu tohana, me pēhā uh, korua e, e moe tahi e, ne? e marena rano. E, e, mea, e mea tika tērā, ki au, horekau. Ko tena ko te herenga e koro nei, mm. Nā, me roto i tā rātou titiro, he herenga tūturu tēnā i a kaurua. Mehemea kāhore tēnā herenga i waenganui i a kaurua, ā, māmā noa iho tō, ā, tō hakarere i tō hoa. Ē, ē, i te mea, e, horekau e tika ana, ā, me pērā te whakaaro o te, o te hā, o, o ngā hāhi, kei a koe tāu nei tikanga, nē? Horekau kei te hāhi. Mēnā ko tukua koe te, mā te hāhi, mā ngā whakapono koe e whai whakaaro ai koe, horekoi, horekau koe e hakamahi ana i tō mātanga mou atu. E hakamahi ana te hāhi ngā, ngā tikanga mō tātou. Mutu e, e, e pērā, pērā katoa ana, i te mea horekau au e mōhio ana, i, mēnā tēnei mea te, te, te taua, nā te Māori tērā tikanga. Nā te Karaiti rānei, taenga mai o te Karaiti ki konei, te whakapono. Nē? He aha tōna tīmatanga mai ki tau nei mōu? Ora, te taenga mai o ngā mihinari ki konei me tā rātou whakapono. Ehara nā tāua ake, nā te Māori. No. Te taua. No. I te mea, a tātou, te te iwi Māori, e tari kākahu mangu i ngā hui, ko aru tātou i ngā kōrero o te Kuini o Ingarangi, ne? Koe tēnā ko tana hiahia te matenga o tana hoa rangatira. Ka kapoa te Māori tērā tikanga mō rātou katoa. Ka pai ana au tēnei mea te tari rahurahu i runga o tā matenga, e anga mai i te takatarenga o te kareti i runga te, te rākau. Tāku tērā. Mutu e, e, e tino pērā ana taku ngākau i a ia tonu nei, kore tīni i tētahi atu. I te mea, wētahi o ngā tikanga, ka tirotiro au e Quintin, you know, you know, he aha te take i pērā ai? E, kia ora. He aha te take i pērā ai tātou? Te mau kākahu mangu, ngā wāhine, kore rātou ko te pōwhiri manuhiri mēnā horekau e, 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 mangu a rātou kākau, wērā mea, ko ngā, ko, ko ngā, te ao kōhatu wērā, ne? Horekau rātou e pai ana ki wērā mahi te, te pōwhiri manuhiri, e karakara ana wā rātou kākau. He mea āta tari kākau mangu rātou. Ko ngā tikanga wērā, ā, ka pai anō i te taringa mai, te taenga mai o te tauiwi me te kore tiki konei. Te mea, koe tēnā ko te kōrero o te Kuini, kākahu tātou, kākahu mangu, hei maumahara i taku tāne. Me te mārena katoa nei hoki e konei tātou. Nō reira me pēhea kē te moe tika ki tāu titiro? Well, tēnei mea, tēnei mea te, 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 Well, tahi ono kōrero. Ehake te mea nui o te aroha. Hara, hara i, i roto i ngā kōrero o te, mēnā koe e whakapono ana ki tāu, kei roto i tō kokonga, ko koe tērā. Mā, horekau mā te, mā te tahi atu, mā, mā te hāhi. Te mea pono te, mēnā e pono ana te ngākau, pērā, pēhea koe i hē? Yeah. Horekau e he o ena mena whakapono. Pai mārika wena kōrero. Nō reira, e aku itu i te pātai a te wahine nei, me pēnei pea te tohutohu ki a ia. Tuatahi, Kaua e hakapono noa atu ki ngā kōrero a te hāhi. Moea tētahi tangata kia tinitini ngā tamariki, ā, kātahi anō ka mārena. Well, e reira, e reira. Ka mutu, ko te kōrero tika katoa, ko te mea nui o ngā mea katoa ko te aroha. Nō reira, mehemea hakarērea ana koe e te tāne nei e whā marama i muri mai i to kaurua moenga, a horekau e aroha ana ki a koe. Nō reira, waiho noa atu i runga i te rangimārie, haere tonu koe i tāu mea. Tukua atu kia haere. Tukua kia haere, nē. Horekau e aroha ana ki a koe. No. Aitia te ao. Tatari kia tūtaki koe ki tētahi tangata pono te aroha ki a koe. Koe tērā? Koe tērā. Koe tērā. Ho, e tohunga tātou mō te haka utu i ngā pātai nei, nē. Ora, Ka ora ngā wāhine katoa i a tātou nei tohu tonu. Oi, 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 oi. Ko tātou, mo he nau, ko tātou ngā wāhine i te korikori. E pai ana, tērā wiki ko te taumata wāhine ko Moema, Anipe me hoatu hoki wēnei kōrero ki a rātou. Hei whakarongotanga mā rātou, hei whakautu mā rātou i a tātou kōrero i waenganui i a tātou i te rangi. Ā, kia tia, ahakoa kāore i tino tawhiti tā tātou haere i roto i ngā take hakaritea hei kōmirimitanga mā tātou i te rangi, māku e titiro, ka nui anō te hanga papai o ā tātou kōrero. Engari kua tae ki te mutumutu haeretanga o ā tātou kōrero, he, he whakamārama poto noa atu tēnei ki te hunga e mātakitaki mai ana. Tērā wiki ko te tamata wahine, ā, te wiki muri mai tērā, ko te huihuinga o ngā taumata e rua nei, taumata tāne tātou e noho nei me te taumata wahine. Aini pea ka hoki anō ētahi o ngā take i kōrerotia nei, aka pai ana au, aine a Whaea Moema aine ka pukuriri ki ētahi o ā tātou kōrero i tēnei rā, ka hi a hoa tautohetohe rātou mō runga i ngā take nei, ana, kei a rātou atu tērā. Hei ko tāku ko, ko tau kē ki raro. Kāti rā e tātou mā, hoi noa, kua Rapa nei tētahi kōrero hanga teitei nei. Hei haka mutunga mō ā tātou kōrero i tēnei rā. Kua pakoa te tai o ngā kōrero mō tēnei rā. Nō reira, te tūmanako, ka hono mai anō koutou ki a mātou a tērā wiki. Taku kōrero i te tīmatanga mai, mai runga tatū noa ki raro, ko te tūmanako kia haruru te reo o te kāinga nei. Huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora hui mai anō tātou.